Furungmung terotani tinfot. Khuk nargwi kok sanai borokle sakni langmano semuthango. Khuk nargwi kokno nargwi wansokwi kok sanai a borokge sakni bini langma khainani jora tongmani. Abubo bini kok samabai bo a jora muthangjago hinsau jung Daniel rok bini thimung tongo example bai. Musabai bo warjagoi thita a jorago bini tongmung kahambai kaitono poito klaima bai bo muthangjago. Abu hai buku buklap geri rok ke komormung setubo buku buklap geri ai je buku faika bokok sawo hamya sawo abu hai jung nugui makha je jisu kriston kruso puja puro khoroknoi aro je samung hamya khlaioi kruso bujaknai khoroknoi tongo yagra khoroksa te yakchi khoroksa yagrani saka je nung je pro bugra ong anobo delangdi anobo nung bai baksa tondi hinai apro jisu kriston saka ao ang tonnai nuno hinai ang bai baksa tonnai hinai jisu kriston saka te khoroksa hingke sawo nung kaitoni sajla hingke a krusni ongkhroi thangdi hinai saka te yagrani bukhak je samani boito khlaimani bisingtui bo muthangjago bini kok samani khuk nargwi kok samani te bukhuk buklap grei khayai bini musungtui kok samani bai bo muthangjakya jung example jung krus kan thago bujapro khoroksa yagrani bukhakni khoroksa krus bujaknai samung hamya khayai bo muthangjakha te yaksini hingke muthangjakliya abo haike dinini kok bo abo hai khuk nargwi kok sanai te bukhuk bulap grei khe kok sanai